Ncawm Hmoob, heev tshaj plaws, yug koj dhia rau pov caum koj, heev tag npaum koj. Heev. Heev tshaj plaws tus os no. Yog, twb yog tsis muaj tim, muaj tim mas yog koj khiav tsis dim. Heev tshaj plaws tus os no na. Os liab plhus lawm. Tus no Nyab Laj hu ua os nga no tus no. Heev tiag tiag. Peb tau tus koj ntxiv thiab na. Txhob tsuj. Nws tuaj raug kuv xwb na. Yog liab qab mas tsawv nkaus thiab yog. Liab qab tiag mas, liab tawv hlo thiab. Heev tshaj plaws li. Hmoob nyooj kiag. Mob tiag. Tom tau na. Heev kawg nkaus tus os no no. Hlob Paj Tsheej tus. Ub, heev tshaj plaws li. Ub, yus. Tsis nyoo koj li. Ua ib siab los mus lub zaum no na yawg, koj mas dim lauj. Saib os ncawm Hmoob los xaus li no xwb sawv daws. Ntsib kev noj qab nyob zoo.